gyffredinol agored a bydd gan y cerddorion hyd at 10 munud I gyflwyno'r rhaglen hunan ddewisiol yn y gobeth o blesio'r beirniad. Ac mae yna dri yn eistedd wrth y bwrdd bore yma, sef Stephen Evans, David Hugh ac Angharad Jenkins. A'r grwpiau fydd yn ymddangos ar y llwyfan yw Ysgol Delyn Derwent o Lanrystyd, Triawd Fliwt Canolfan Gerdd William Matthias o Garnarfon, a Maria a Gweno o Gaerdydd. A'r criw sy'n agor y cysadlu ar lwyfan y brifwyl heddi ar ddydd Gwener yr Eisteddfod yw'r criw yma, Ysgol Delyn Derwent. Carol Blygain draddodiadol, Cloch Erfil yn agor y rhaglen fan hyn I Ysgol Delyn Derwent a gwir harlech amdani nawr. Trefniant Harriet Eiris a Helen Neila Williams o gwir harlech yn fyna yn arbennig ar gyfer y telenau. Ac yn un symud mlaen at ychydig o gerddoriaeth ffilm nawr, a cherddoriaeth o'r ffilm Beauty and the Beast. Mm.
cerddoriaeth adnabyddus Alan Menken yn fan yna, Beauty and the Beast. Ac ni'n symud mlaen at alaw draddodiadol arall nawr a threfniant yn arbennig ar gyfer y telynau o fflat Hiw Piw. I gloi i'r rhaglen pwt ar y bus ar Rhyl Llanofer. Delyn ac ychydig o glacsio yn agor cystadlu dydd Gwener yma yn yr Eisteddfod. A chofiwch, mae yna sawl ffordd o wylio'r arlwy o faes y brifwyl. A dyma sedd i egluro mwy.